Hey, salut tout le monde, c'est Golden. Aujourd'hui, on a reçu le super collecteur qui va avec ce pot d'échappement. Donc, on va virer toute la ligne d'origine. Voilà. Je vais vous éviter le démontage, hein. Je pense que je vais démonter directement. Je sais même pas si j'ai besoin de décaler le radiateur. On dirait pas. On dirait que c'est accessible avec une rallonge. J'ai pas besoin de le démonter. Je pense que j'ai même pas besoin de décaler le radiateur. Donc je vais m'occuper de démonter ce collecteur pour monter celui-là. Donc j'ai mon assistante qui m'attend juste là. Elle me filera tous les outils, la caisse à outils à côté. T'as intérêt à gérer, hein. Je compte sur toi. Bon, je vous refais une petite vidéo une fois que ce sera fini. Bon, bah voilà déjà. Ça a dû me prendre peut-être 25 minutes. J'ai démonté le collecteur d'origine. Si je serais fou, je la démarrerais, mais je vais la rendre fou et c'est peut-être pas bon pour mon moteur. Donc on va pas la démarrer. On va monter le nouveau collecteur. J'ai toujours pas déballé, j'ai juste ouvert la boîte, mais il est toujours là. Ça va être sympa. J'espère qu'ils se sont pas trompés sur le modèle, que c'est bien le bon. Sinon je serais marron. Tu m'as bien assisté, petite assistante. Gaïa. Ouais, tu m'as trop bien assisté. Ce que je constate déjà sans avoir monté la ligne, c'est la différence de diamètre qui est monstrueuse. Et ça va respirer, le moteur il va respirer, mais pas qu'un peu quoi. Donc voilà, c'est comme ça, c'est le package. Donc il y a ces trois morceaux, 1, 2, 3. Ça devrait pas être compliqué à monter. J'ai l'impression que ça va sur le côté droit du moteur. Donc ça va aller côté gauche, si je dis pas de bêtises. Ouais, ça va être comme ça, je pense. Donc je passe sur montage. Je devrais en avoir pour une vingtaine de minutes, je pense. Voilà. Moto, ligne d'échappement terminée. Je l'ai démarré avant, comme ça la sonde et tout, ça évite le petit bruit de clac-clac qu'elle faisait. Là, ça change tout, hein. Je vais aller faire une petite balade avec, un petit 100 mètres pour voir s'il y a une différence. En tout cas, au niveau de la sonorité, il y a une différence de malade. Je vous ferai une vidéo avec la GoPro sur route. Pour l'instant, je ne me suis pas équipé et tout. Je vais vite faire un petit 100 mètres et je reviens.